Моаршал да шуга, мехкахой, керда хоамаш да шун теркамга. Выпуск дӀайолалуш лоацца довзийт лоархӀаме дола кердараш. Россе президента амараш йиллача хана кхоачашдара тӀахьожам бе декхарийла ва ГӀалгӀай Республика мехкдаьха администраце, правительства аппарата векалаш. Соцам бер тахан региона кулгалхочо. Ши шу гарга йолча хана чухь МагӀалбике хьалъе лаьрхӀа бройлераш кхеергйола комплекс. Из дош дийцар Евкурнаькъан Юнусбека. Къулбаседа Кавказе дӀахьоргйолча чемпионате бода никъ белгалбаьккхар вай кагирхоша. КӀури-Юрта дӀайихьар боксах йола яхьаш. Россе президента денна амар кхоачашдар дувцаш кхетаче дӀайихьар тахан Магасе. ХӀаьта гулбеннарашта мехкдас кердадаьккхар Путин Владимира белгалдаьхача дешах цхьацца дараш къаьстта теркам тӀабохийташ тахка дезалга. Цо яхачох, Россе президента амараш йиллача хана доагӀача боараме кхоачашдара тӀахьожам бе декхарийла ба ГӀалгӀай Республика мехкдаьха администраце, правительства аппарата викалаш. Россе президента Къулбаседа Кавказе гӀоллара бехктокхаме викала аппарато дӀадеха декхараш дизза кхоачашдара боагӀача боараме къахьега деза, аьлар региона кулгалхочо. Нагахь цу хьакъехьа цхьацца чоалхане моттигаш нийслой, федеральни Ӏаьдала органашка уж хьозамаш малагӀаш да дӀагучадоаккхаш дола каьхат дӀадахьийта деза, аьлар цо. Кхетаче чакхйоалаш мехкдас амар дир Россе президента амараш доагӀача тайпара кхоачашдара бола тӀахьожам лакхбе аьнна. 6 миллиард мех ГӀалгӀай мехка шин шера хьалъе лаьрхӀа бройлераш кхеергйола комплекс. Региона кулгалхочо хьалаьцар цхьан шера 16 тонн кийча продукци арахецаргйола из комплекс хьалъяра йола инвестиционни проект. МагӀалбике хилийта лаьрхӀа бюджета доацача ахчах хьалъеш йола из лакха лоархӀам бола объект. Цу предприяте оттаергйолча кердача оборудоване аьттув ба из къахьегам дика пайда луш дегӀабоабе. Иштта цу комплексе хилийта лаьрхӀа бройлераш кхеераш йола производстви, комбикорм хьаеш йола заводи, оалхазари комбинати, административни комплекси, логистически центри. Типовой проект такой есть где-нибудь, Радмила, в регионах где-нибудь есть реализован? Есть, ну, не по СКФО, есть в Белгородской области, но там меньшей мощности, 10 тысяч тонн, вот. А у них 16 тысяч, более 16 тысяч тонн. У них есть опыт работы в Краснодарском крае, долгое время работали. Сам проект в три раза больше, чем проект АПК «Регион Магас» по объёмам. По продукции. Да, производимая продукция у них 16 тысяч тонн в год, а АПК «Регион Магас» планировал 5 тысяч тонн в год. По инвестициям, да. По инвестициям. Мухарбек. Да, да, да. По инвестициям у них в шесть раз больше, потому что 6 миллиардов, а там около миллиарда, 872 миллиона. Мальсагов Мухарбек, мы с ним общаемся тесно, периодически. Он пока с кредитными организациями работает, пока ещё не вышел на финансирование. Здесь, честно говоря, у них они обещают, что за счёт собственных средств ни одной копейки кредитных средств не будет, и готовы начать уже в течение месяца, говорит, если мы выделим земельный участок. Под свою гарантию, ответственность как главы района, Радмила, ты занимаешься плотно, но договора должны быть юридически правильно обоснованные уже с твоей стороны, как агентства, и на контроль взять. Да, понятно, да. Всё должно быть прописано. Сначала или как вы решите? Что должно быть, к какому времени, и если не будет выполнено всё остальное, то как эта земля всё изымается с учётом того, что сделано, чтобы человек понимал, что так просто делать нельзя. Газови прибораш йоагӀача тайпара лелаеш ца хиларах ГӀалгӀай мехка нийслуш дола хатараш юхатохара духьа лаьрхӀа комисси вӀашагӀйолла лаьрхӀа республике. Из соцам бир Магасера прокурор, ГОВД, МЧС викалаш, Халкъа Гуллама депутаташ, газови гӀулакха бола болхлош дакъа лоацаш дӀайихьача кхетаче. Цига хилар тха корреспондент Дебарнаькъан Хади. Статистика диллача, хӀара дийнахьа лакхлуш латта фусамашка йовхал лоаттае еза ханна юкъе хьатӀакхаьчача угарни газах отравлени хулача хатарий таьрахь. ДукхагӀа йолча хана сага саг къайлахьош чакхдоал цу тайпа хӀама. 2016-гӀча шера январь бетта бахьан из долаш масех хатар нийсденнад вай республике. ЗӀамига кхо-бер деннад Шолжа районе. Галашкара 30 шу даьнна Майрнаькъан Руслан дийна сага цхьаккха тайпа белгало йоацаш Ӏуйрийна бӀаргавайнав нанна. Иштта лорий гӀоде аьттув баьннаб коазой зӀамигача йижарех цхьанне а га. Кхо-бер юхе дусаш хаьдар СоагӀапчара маьрий, сесагий вахар. ТӀехьара хатар хилар укх шера январь бетта 8-гӀча дийнахьа. ЦӀагӀара газ эккхар бахьан долаш йоагар ЖайрахьагӀара ший ик. Геттара чоалхане човнаш хинна елар царех цаӀ. ХӀаьта хӀанз шоллагӀчун дарба де гӀерташ къахьегаш ба Москвера лораш. Дерригаш хинна Ӏеца хӀанз Ӏохьоахадаь хатараш. Бахьан массаза цаӀ да: газови прибораш лелалеча хана кхерамзлен керттера бокъонаш лора ца яр. Из хьал шоай низ ма кхоачча хувца, уж хатараш юхатоха лаьрхӀа цхьана къахьега соцам бар тайп-тайпарча службай а организацей викалаш. Все органы власти на всех уровнях должны этот вопрос поднимать, обсуждать, вносить свои предложения, у кого что по этому вопросу есть. Малав цу гӀулакха бехке вар, уж хатараш юхатоха дезар а. Гулбенначар ма аллара, газови оборудовани дӀаоттаярах а, цунна тӀахьожам барах а бехктокхаме бахархой шоаш ба. Харцахьа газ чуйиллар, хила езаш тайпа йоаца турбаш, вешта аьлча, газови техника хьал боараме ца хилар бахьан долаш нийслу ер хатараш аьнна белгалдаьккхар чоалханеча гӀулакхах йолча министерства викалаша. В Магасе очень распространено такие нарушения, как некачественные дымоходы. Люди сами переносят котлы, которые должны стоять в кухнях, переносят в ванны. Категорически запрещается. Подключают дымоходы не к дымоходам вытяжки, а к вентиляции. Есть предложение создать рабочую группу, чтобы после работы проводили, после 6 вечера проводили эти поквартирные обходы, чтобы доводили до населения, вручали памятки, чтобы составили график и по улицам, конкретно по каждой улице. МоллагӀа газови оборудовани лелаеш волчунга цун технически гӀулакх дагахиларах тешал деш дола договор хила деза. Из хаттар лоархӀаме хет газови служба болхлошта. Планови мероприятеш дӀахьоча хана уж каьхаташ дӀахьош бехктокхаме йолча службай болхлой. Бакъда цхьацца йолча хана цу юкъа дукха нийслу раьза боаца бахархой. Уж шоай коа чу ца буташ наӀараш дӀакъовл. Скажите, вот когда не допускают, например, физически работников газовой службы в дома, каким образом можно на законодательном уровне, наверное, вас кто-то должен поддерживать, там, участковый? Сейчас принят закон 412, именно который ужесточает ответственность за недопуск и за ненадлежащее использование газопотребляющего оборудования, которое ужесточает ответственность именно потребителя газа. Укхаза гучадаьлар дукхагӀчарга газови оборудованен технически гӀулакх дарах дола договораш доацилга. Халкъа гуллама депутаташа яхачох, бахархошта уж каьхаташ хила дезилга ца хар да деррига. Цул совгӀа газови службай болхлошта наха юкъе тешам бац. ДоагӀача тайпа даьшха дац дукхагӀа дола хаттараш. Цудухьа нах дӀакхетабеш, цар хаттарашта жоп луш, болх дӀабахьа лаьрхӀар укх вӀашагӀкхетара доакъашхоша. Кхерамзлен Ӏалашо еш газови прибораш нийса эксплуатаце ярах йола ший тайпара инструкци, социальни видеороликаш, дукханешка хоам барах йолча средствашка дӀакхухьа болх, цу хьакъехьа хоам тӀабола подъездашка доахка каьхаташ. МоллагӀа коммунальни кхоачамах боагӀаш бола мах бала беза. Кхыдола хаттар да газах хьатеха ахча нийса хилар. Цу хьакъехьа лаьца кхыйола уйла йолаш ва шахьара совета депутат вола Къоастой Висангири. Газ лелаеш йола организацеш, газа персональная ответственность нести дезаш я. Технические службы должны обеспечить безопасность эксплуатации газа. Газы, давление, там, трубы ржавые, нужно ремонтировать. Нужно до самого поставщика, то есть до нас. Мел йола оборудование, газовая служба контроле хила езаш я. Ца хилча, е хатараш хьахулаш да. Ер мо дола хаттараш массаза теркалдеш, дукхаза вӀаштӀардаьча хӀара цӀагӀа управляющи хинна-хиннаш а дагайихар вӀашагӀкхетара доакъашхошта. Цу тайпара гӀулакх юха юкъедаккхарах дола дош хьоахадаьр гулбенначар. ГӀишлош йотташ хиннача нахага а дар дукха хаттараш. Объекташ сихагӀа эксплуатаце дӀаялар духьа техника кхерамзлен терко ца еш, воча хьале хул керда гӀишлош. ХӀаьта закона бокъонех газа тӀахьожам беш йола лаьрхӀа анализатораш оттае декхарийла гӀишлон компанеш. Сейчас мы будем обязывать всех застройщиков, именно многоквартирных домов, которые строят дома, обязательно устанавливать там, где газопотребляющее оборудование установлено, в тех помещениях обязательно установку этих приборов. Просто без них эти дома не будут приниматься газовой службой в эксплуатацию. Еррига бехктокхаме йолча службай, ведомствай викалаш юкъе болаш, массаза хургйола комисси оттае еза аьнна соцам бар кхетачен доакъашхоша. Газови прибораш йоагӀача тайпара ца лелаярца дувзаденна хатараш юхатохар да цар керттера декхар. Зеварнаькъан Хади, Муталнаькъан Марина, «Керда хоамаш». Наьсаре дзюдо оалача спорта лаьрхӀа зал хьалъеча метте инспекционни тохкам беш хилар тахан мехкда Евкурнаькъан Юнус-Бек. ДӀадахача шера сентябре бетта дӀадоладаьр цу меттера гӀишлон белхаш. ХӀаьта шахьара керте латтараш цу гӀулакха инвестораш юкъе боабир. Из комплекс шозза вӀаштӀаръяь хургья. Хьалхарча этаже хилийта лаьрхӀ кхелхошта лаьрхӀа моттиги, 500 сага лаьрхӀа трибуни, лорий пункти, тренерски тоабано салоӀа моттиги, иштта тренажёрни зали. ХӀаьта шоллагӀча этажа тӀа ший бизнес хьайийлла уйла йолаш ва инвестор. ХӀанз укх сахьате административни гӀишлошта лаьрхӀа ши этаж хьалъетта яьннай, цу юхе хьалъе дӀайолаяьй латархошта лаьрхӀа фусам. ХӀаьта из объект хьалъеча метте тӀахьожам бе аьнна декхар тӀадиллар мехкдас спорта министра декхараш кхоачашдеш волча Алхазарнаькъан Даудаи, иштта дзюдо болча тренерашти. ГӀалгӀай мехка машар судхой къахьегам вӀаштӀехьабаккхара йолча урхален кулгалхочунца Муцалнаькъан Бахьаудинца болх кхетаче дӀайихьар тахан мехкдас. Кхетаче кердабаьккхар цу урхалено дӀадахача шера дӀабихьа болх, иштта укх шера шоай кхоачашде деза декхараш дӀаовзийтар. Кхетаче иштта белгалдаьхар автопарк кӀергъяккхарца, машар судхой болх боараме дӀагӀоргболаш, царна паргӀато Ӏалашъярца дувзаденна чоалхане латта хаттараш. ХӀаьта уж дашхара къаьстта цхьа никъ белгалбаьккха аьнна декхар дир региона кулгалхочо. Укх шера 25 шу дус авиацен инарал-майор хинна Осканаькъан Сулумбик вайца воац. Бакъда гӀалгӀай къаман санна, ерригача Россена йицлургьяц вахаре цо йита денал ялар. Цун хьамара гойтам дӀабихьар Дагалецаме йисай Ленин мемориале. Цига хиннача Котнаькъан Маринага тӀадош. Сигален хозъенаш зийнар аьнна цӀи йоаккх вай заман дукхача наха Осканаькъан Сулумбиках. Цо кхоачашдаь сийлен гӀулакх республика санна берригача мехкарча бахархой дегашка да хӀанз а. ВорхӀлагӀча феврале 25 шу дус цо ший са Ӏодуллаш массехк бӀаь саг доккхача хатарах кӀалхарваьккха. Дагалецаме йисай Ленин мемориала комплексе дӀайихьар цӀихезача лётчиках хетаяь мероприяти. Тайп-тайпара ха яьнна нах бар цига дакъа лоацаш. Цар хӀаране деналцеи, майралцеи, патриотизмацеи ювз инарал волча Осканаькъан Сулумбика цӀи. Когда случилась эта трагедия, мы с матерью смотрели телевизор и объявили по телевидению, что погиб, геройски погиб наш земляк Сулумбек Осканов. Она смотрела на него и сказала: «Какого человека мы потеряли?» Тот подвиг, который совершил Сулумбек Осканов, он не был случайным. Именно потому, что вот наши традиции, наши обычаи, наша национальная педагогика заложила в этом человеке то, что сработало в нужный момент именно так, как сработало. 2000-гӀча шерашка вай республике духьашха музей хьайийллар я Гарданаькъан Малика. Осканаькъан Сулумбик ваьхача юртарча шоллагӀа ишкола директор хиннача, цо зӀамига кабинет хьахьожаяь хиннай цу гӀулакха. Хана йоахал дукхача экспонаташцеи турпалхочун сурташцеи хьалъизай из. Ишкола музейна совгӀата уж дӀаеннараш ба лётчика гаргара нах. Цун нанас енна мундир я тхога, цун нанас енна макет я ше балха волча хана, ше цӀавеча нана, хьал ер мо самолёташ лел со аьнна. Йита хиннай цо из нана. Из музей вӀашагӀъелла, из хьаеллача хана 8 шу долаш ха яр из дӀаваьнна. Ну, хӀаьта из, я са юрт йолаш сона дика хет. Укх мероприяте дакъа лаца бийхача хьаьшашта юкъе бар лоаман кадетски корпуса кадеташ а, шоай аргӀах дагалоацама номер кийчъяьяр кагирхоша. Герои, как и подвиги бессмертны, наш вечный долг о том не забывать. Они стоят вне времени и тлена, и слава их не может убывать. Хала да наггахьа мара го аьттув боацача цу экспонаташка ца хьожаш а. Ший хана Сулумбек санна сигаленца чам болаш ва кадет вола ТӀоарчхой Мухьмад а. Цхьа шу хьалха Фекемача нийсвала аьттув баьнна хиннаб цун. Цу хана денз лётчик хила уйла йолаш хьавоагӀа Мухьмад. Са лётчик хила безам ба, чӀоагӀа безам ба са самолёташта летташ лела. ЧӀоагӀа пример хиннад сона вай турпалхо Осканов Сулумбек, цунгара. Из чӀоагӀа пример хиннад, из бахьанца хила безам ба са лётчик. Музея болхлоша ма аллара, дӀадахача шера гойтам оттабе уйла хиннай цар. Шоай ма хулла цун сурташ гулдеш, цох болх хоам тохкаш къахьийгад. Цхьаккха яц моттиг яц тахан цу стендашта. Газеташта, журналашта публикаци яь хинна материалаш, сурташ, вешта аьлча, цӀихезача лётчика вахар довзийташ да деррига. Лоам мел болчун аьттув ба укх музее хьа а вена, Россе хьалхара турпалхочун вахара истори дукхагӀа довза. Гойтам дӀахьо болаш ба март бетта кхаччалца. Котнаькъан Марина, Тамасханаькъан Джамалейл, «Керда хоамаш». ЗӀамагӀчарна юкъе лоаман когсоалазаш хахкара йола Россе чемпионата хьалхаленаш чакхъяьлар тахан Ӏарамхе. Котолан наькъа тӀа яхье баьннача доакъашхошта юкъе бар Россе тайп-тайпарча регионашкара, Краснодарера, Пермера, Московскера областера, Санкт-Петербургера спортсменаш. Уж да Къулбаседа Кавказера баьхка дукха бар. Европейски куцагӀа баь ба спортсменаш яхье баьнна никъ. ХӀаьта ГӀалгӀайчен цӀерагӀа цу метте дакъа лоацаш яр лоам когсоалазаш хахкара йолча спортмастер Яковишина Елена. Дипломашцеи, дагалоацама совгӀаташцеи, ахчанцеи даькъалбийцар котало яьккхараш. Кагирхошта юкъера боксах йола полуфинал дӀайихьар тахан Кури-Юртарча физкультурни ӀалангӀацӀенон комплексе. Цига дакъа лоацаш ерригача республикера 140 тӀа саг вар. ХӀаьта котало яьккхарий цӀерагӀа тӀехьагӀо гучаяргья, цар аьттув хургба Къулбаседа Кавказе дӀахьоргйолча чемпионате дакъа лаца. Кердадоаккх из турнир къамашта юкъерча классах спортмастер хиннача Заврнаькъан БайӀаьла хьамара дӀайихьалга. Цига хиннача Гелисханаькъан Юсупа дувц дӀахо. Спортсменаша шоай мел бола низ ура оттабаь, хьежархой садуаш дӀайолаелар турнир. Хьалхарча минуташка кадай хиларца, латара техника лакхача хьале хиларца белгалваьлар Дулхнаькъан Ислам. Бакъда цун духьал араваьнна хинна спортсмен а вар тӀехьа дика кийчъяь. Къовсам латтача юкъа каст-каста бий тохаш дӀадихьар боксёраша шоай латар. Кхо раунд чакхъяьнначул тӀехьагӀа котало елар Дулхнаькъан Ислама. В этом бою со счётом 3:0 победу одержал Далаков Ислам. Дика латар, стойка держать деш вар из, эггара халас сона из хилар сона, стойка держать деш хилар. Открываться дацар цо, та не мог попасть. Иштта бӀарг тӀера ца боаккхийташ терко тӀаозаш дар цун тӀехьа хинна латар а. ЧӀоагӀа латтари, бий дика тохари. Из да боксёраша массаза лораде дезар. ДӀаболалушшехь ший-ший низ, оамал дикагӀа хьокха гӀерташ, дегӀаца мел бола низ ура оттабаь латар спортсменаша. Цудухьа тамаш яц уж сиха кӀаьдлуш хиларах. Из иштта дале а, кхоккхе раунд дика чакхъяьккхар спортсменаша. Беррига кхелахоша цхьа соцам беш котало елар. Соперник дика вар. Тренера яхар хьадича ваьннав со. Тренера яхар хьадара котваьннав. Кагирхой санна, боккхагӀбараш а ба тахан укх спортзале баьхка. Спортсменаша доахача толамашка хьажарах йоккха дегагӀозле хул царна. УнахцӀенонна пайдане хиларал совгӀа, кхувш йоагӀа тӀехьа бехктокхаме, дисциплинированни кхийрай дика аьттув лу спорто. Ахана юкъера цаӀ ваьнна а, государство, йоккха государство ма йий, мире мел йолча моттиге дӀалаьца луш. Ахана юкъера цхьа саг гӀалгӀачун цӀи яьккхача а, вайна пайда болаш хет, тӀехьа тӀабоагӀачунна. Кагирхошта юкъе дӀахьоча боксах йолча хьалхаленашка дакъа лоацаш ва 140 спортсмен. Къамашта юкъерча спорта говзанча волча цӀихезача спортсмена Зовранаькъан Байали хьамара дӀахьош я из турнир. Ер первый этап я, второй этап хул ер, вообще районаш дӀаяьлча, бераш поэтапно чакхдоалаш, котало мел ваьннар, СКФО вот, СКФО кофе Россия гӀоргва, иштта поэтапно дӀайолалуш болх ба-кх ер. Ший мел бола поалхам кхо ца беш къонача боксёрашца бекъ МагӀалбикерча тоабан тренеро. Тайп-тайпарча дозала категорех 20 совгӀа цун спортсмен ва укх турнире дакъа лоацаш. Хьалхале шоашка мара ца хилийта чӀоагӀо яь ба кагирхоша. Укхаза Чермен, Слепцовск, Дачный, Назрань, Карабулак, е командаш укхаза вӀашагӀкхийтта. На СКФО хӀанз определяем сильнейших. Кхоана Дала аьннадале, первый номер жанраш поедут на юность России в Суворовск. Потом СКФО у нас будет. ДикагӀчарна юкъе дикагӀбараш хорж турнире. ДӀаяхьача яхьай чаккхенах хьалхаре, шоллагӀа моттигаш яхьача спортсмений бокъо хургья финале дакъа лаца. Хьалхара моттигаш яхараши призёраши белгалбоахаргба укх пӀаьраска дийнахьа. Цига толашагӀа болчар аьттув хургба Къулбаседа Кавказе яхьашка дакъа лаца. Гелисханаькъан Юсуп, Кусинаькъан Сурхо, «Керда хоамаш». ХӀанз денз да говраш хахкара говзал Ӏомае аьттув ба республикерча ишколашкара берий. Укх наькъа Илдарха-ГӀалий тӀара гимназера бераш дар моттигерча дойи спортивни ишколе нийсбеннараш. ХӀаьта из царна вӀаштӀехьаяьккхараш туризма йолча комитета болхлой бар. Говр езарал совгӀа кхы фуд цу тхалехь ха дезаш. Цу хаттара дизза жоп эца аьттув хилар дешархой. Говр хахка Ӏомалуча ша эггара керттера да цун оамал йовзари нийсвахари. Илдарха-ГӀалий тӀара говрашта спортах йолча ишколерча кагирхошца эггара хьалха лоаца инструктаж я. 12 шу даьнна Милан цӀи йола говр массарел дикагӀа ладувгӀаш кӀаьдагӀа я. Из иштта долга сиха кхетар бераша шоаш. Для занятий с людьми используется самая простая амуниция, которая минимально ограничивает лошадь в движении. Потому что человек, который учится, он не специально причиняет лошади серьёзные неудобства. Укх кагирхойх хӀаравар тешаш ва ший-ший дика говрабаьри ва аьнна. Е цӀагӀа, е гаргара нах болча говр хахкарах йола говзал кӀезига-дукха Ӏомаяьй царех цхьаболчар. Бакъда инструктораша яхачох, нийса вагӀа е хьаькъал долча цу хьайбашца болх бе хан йоахал мара вӀаштӀехьдаргдац. Лоаца инструктаж яьчул тӀехьагӀа шоай говраш цхьана лаьрхӀа кийчъяьча метте дӀабигар дешархой. Эггара хьалха ший дегӀа низ-оамал йовзалайра Мержой Асхьаба. Дагалаьцар цу сахьте кхоачашде аьттув баьннаб кӀаьнка. ХӀаьта Милан кхералургйоацар, масех го баьккхар цунца инструктора. Говрашцарча спорта куцацарча чам совбаллалца из хахкалца аьлар Асхьабо. Ощущение, как вам сказать, мне понравилось. Раньше я катался, в принципе, на лошади, но сейчас я знал много больше, много нового. Цу хьайбах кхераенна юхаузалучарех яцар йиӀигаш. Говр хахкарах йола говзал эггара хьалха караерзаяь лайра Барханой Дианайна. Эмоцеш масех тайпа йиш я, аьлар дешархочо. Цо ма аллара, укх тайпарча тамашийна урокаш боккхача безамца цӀагӀа кийчъе еза. Иштта уж дукхагӀа хилар дезар кагирхошта. Учитывая то, что я сидела на лошади первый раз, я ощутила просто море положительных эмоций. Мне очень понравилось. И, честно сказать, даже немного гордая была, сидя на лошади. Говраш хахка Ӏомабеш йола урок хьалхара дӀахьош яц гимназисташца. Шахматах ераш санна дешара шу дӀадолалуш, е урокаш юкъейоалаяь дешара программа. Дисциплина чӀоагӀа ярал совгӀа, унахцӀенонна геттара пайдане я уж. Ма хулла дукхагӀа региона ишколий программашта юкъе спорта куц доаладе лерхӀ ГӀалгӀай Республика туризмах йолча комитета викалаш. От этого учебный процесс не то чтобы не страдает, это приносит большую пользу, потому что мы все знаем то, что лошадь — это то животное, которое излюблено у вайнахов, оно у них считалось и считается достоянием. Дешархой говраш хахка Ӏомабу профессиональни инструкторо, Санкт-Петербургера йина Афанасьева Глафира. Хьехархо хиларал совгӀа, тайп-тайпара диагнозаш йолча берашца болх баь лор иппотерапевт я из. Массаза санна дийна, сакъердаме дӀайолх дешархошцара урокаш, аьлар Глафирас. Этот конь уже опытный, Он готов уже к такому стрессу, когда много людей, все куда-то ходят, что-то говорят, какие-то верёвки, палки вокруг, и он не будет на это реагировать нервно. Когда мы занимаемся иппотерапией, у нас нет таких стрессовых факторов. Уже второй, третий раз приезжают у нас ребята заниматься вот так на открытые уроки, и каждый раз я потрясаюсь, насколько люди воспитаны, насколько они сдержаны, насколько они готовы воспринимать информацию. Меня это очень радует. ГӀалгӀайх Ӏомалуш волча керттера да ший дегӀаца болх бар. Физически, психологически кийча воацачун говраца болх бе вӀаштӀехьа дац аьнна белгалдаьккхар инструкторо. Цудухьа цхьаккха шеко йоацаш ала йиш я, унахцӀенон пайдане хиларал совгӀа цу урокаш берий денал совдоаккхилга. Буталнаькъан Жимсари, Хамхой Тамерлан, Гогнинаькъан Хаваж, «Керда хоамаш». Иштта дар мехкахой таханара кердадараш. ДӀахо шун хьажа аьттув хургба рекламагеи кхоана хургболча оттамгеи. Шоана баркал тхоца хиларах, бийса декъала хийла шун. Стоматология «Иман» более 10 лет дарит своим посетителям яркие улыбки. Почему они выбирают именно нас? Мы используем современное оборудование, эксклюзивные технологии и качественные материалы. А самое главное, сертифицированные врачи, регулярно повышающие свою квалификацию. Своевременное ортодонтическое лечение в будущем позволит избежать проблем не только с зубами, но и со здоровьем в целом. «Иман» — профессиональная забота о здоровье и красоте ваших зубов. Внимание! 28 января! Открытие магазина «Вятские меха» в Назрани. Выгодная рассрочка. Торгово-развлекательный центр «Фабрика». Улица Фабричная, 26. Продается двухкомнатная квартира общей площадью 90 квадратных метров на четвёртом этаже в шестом микрорайоне города Магас по улице Кулиева, 20. Обмен не интересует, звонить только по делу, обращаться по телефону 8 928 099 16 16. Проявляя заботу о малыше, важно выбрать качественные подгузники, чтобы обеспечить здоровое будущее ребёнку. По проведённым исследованиям выявлено, что многие подгузники содержат в составе химические вещества, вызывающие аллергию. Впервые в Ингушетии представляем новые турецкие подгузники «Бэбиш», сделанные из экологически чистого и высококачественного материала. Ищите на прилавках. «Бэбиш». Здоровый малыш. Одобрено дерматологами России. Магазин мужской одежды «Барон» объявляет 50-процентную скидку на весь ассортимент. К вашему вниманию одежда, обувь и аксессуары от известных мировых брендов: Roy Robson, Karl Lagerfeld, Aldo Bruhe, Herresis, Coil, Hiltl, а также головные уборы от бренда Stetson. Адрес: город Назрань, Базоркина, 65, рядом с кругом. Телефон: 8 928 791 92 22. Компания «Обанхи» реализует талую ледниковую воду и лимонады по оптовым ценам. Доставка бесплатная. Телефоны: 8 928 092 91 91 и 8 962 648 47 47. Вот уже более 15 лет мы, эксперты «Арматек», делаем всё, чтобы полноценный отдых был доступен каждому человеку. Матрасы, кровати и аксессуары «Арматек». Новый уровень сна. Назрань, Чеченская, 22А, Карабулак, Нефтяная, 11. 8 962 647 00 77. В лаборатории «Манол» каждый день кипит работа. Наши инженеры разрабатывают новые формулы, чтобы двигатель работал чище, дольше, стабильнее, мощнее. Уникальные инновации «Манол». Это немецкий взгляд на то, каким должен быть ваш автомобиль. Совершенство доступно. Впервые в Ингушетии появился аппарат УЗИ 4D. Это новейшее ультразвуковое диагностическое исследование всех органов, отличающихся надёжностью и эффективностью диагностирования. Вас обслужит квалифицированный специалист. Наш адрес: проспект Базоркина, 18А. Телефон: 8 928 795 04 02. Быть в форме проще простого. Просто руки не доходят. Пойдёшь сегодня в кафе? Хорошая идея. Смотрел новую серию? Да, конечно. Выйдешь на пробежку? Может, с понедельника? Сколько раз ты так говорил? 10, 20, 100 раз? А что, если встать и начать прямо сейчас? А мы вам поможем. Адамас Спорт. Спортивная экипировка, тренажёры для фитнеса и бодибилдинга, исключительно сертифицированное спортивное питание, а также индивидуальный подбор программы тренировок и консультации по диете от президента Федерации бодибилдинга Ингушетии. Адамас. Со спортом навсегда. Назрань, Базоркина, 102А, рядом с «Авангардом».